Башкорт хатын-кызлары мейес кашагаларын, тәҙрә һәм ишек баштарын һуғылган етен һәм башка туҡымаға сигеп яһалган кашагалар һәм таҫтамалдар менән биҙәгән. Ғәйнә башҡорттарында 5-7 метр оҙонлоҡтағы таҫтамалдар һаҡланған. Шуны иғтибарға лайыҡ. Әгәр ҙә ҡайһы бер диалектта таҫтамалды һөлгө тип атаһалар, ғәйнәләрҙә бер ваҡытта ла һөлгө һүҙе ҡулланылмай. Ябай ҡул һөртә торғанды улар һөртөү, ғәйнәсә сөртөү тиҙәр. Беҙҙең хәбәрсебеҙгә ғәйнә таҫтамалының боронғо бер өлгөһө менән танышырға яҙҙы. Безнең яҡларда өйләр бик бейек. Обычно бейек итеп төзгәннәр өйләрне. Стеналардан, түшәмдән алып, идәнгә чаҡлы матур итеп стеналарға бизәп инде элеп ҡуйғандар. Обычно бу таҫтамаларны бәйрәм ваҡытларда элә торғандар иде. Анан соң, почему нигә дип әйткән ваҡытта озон дип әйткән? Чөнки тәрәзәләрҙә бит ҡашагалар шулай бар бит инде, әммә тәрәзәләргә дә шулай итеп ҡуйғандар, аны матур иттереп. Анан соң ишекләргә дә ҡуйғандар. Ишектән кергән җирдә минем әнә шушы таҫтамал тора иде. Таҫтамал, әнә шушы знак, әйттем бит инде, әммә ул саҡлый безне. Нишек әйткән чаҡта жин пәриләре кәрәкмәгән бер нәрсәдә өйгә кермәсен дип әйтәм. Бисмиллаһ әйтәсең дә, шуңа ҡарап буласың, ул сине һәр ваҡыт саҡлап тора дип әйткән сүз инде. Пермь крайы Барҙа районының Иҫке Башап ауылы башҡорт ауылы. Ә инде Башап түҙ, йәғни Башап тамағы ҡатнаш милләтле ауыл. Унда арҙар, йәғни суҡындырылмаған удмурттар һәм борондан башҡорттар йәшәгән. Әнисә Сәлим ҡыҙы Ҡорбанғәлиеваның бабалары Башап түҙгә 19-нсы быуатта хәҙерге Әгәржи районынан күсеп килгәндәр. Әсәһе Сәкинә Солтанай ауылы башҡорты. Ата йортонда беҙ гел башҡорт йолалары буйынса йәшәнек ти ул. Был әлеге саҡта уның баҡса йортон биҙәүҙә лә асыҡ күренә. Безнең яҡны ғәйнә башҡортлары дип әйтәләр бит инде. Урысчалап әйткәнсә, ғәйнские племена башкир. Бу таҫтамаларда, анда бизәлешләрдә, элекке боронғо әйберләрдә ҡалған инде. Нисек мәжүси диннеке дип әйтергә туры килә инде. Шалымнары. Бында бит ҡояшның символы ҡуйылған. Символ вечной жизнен аңлата. Тәҙрә, ишек баштарын, мейес ҡашагаларын таҫтамал менән биҙәүҙән тыш, ғәйнә башҡорттарында сигелгән таҫтамалдарҙы өй мөйөшөнә лә элгәндәр. Уның да үҙ ырымы тей хужабикә. Почмаҡта торған таҫтамал бит обычно әйтәләр, почмаҡта иң кирәкмәгән энергия инде, әммә почмаҡларда дип әйтәләр инде. Шушы кирәкмәгән энергияләрне булдырмас өсөн, шушы таҫтамаллар ҡуйыла инде. Ғәйнә башҡорттарында ғына тын-тыңлау йолаһы һаҡланған. Йәғни яҙҙың тәүге төндәренең береһендә кейәүгә сыҡмаған ҡыҙҙар һәм кәләш алмаған егеттәр урамға яҙмыш юрарға сыға. Кейәүең бай буламы, ярлымы, алыҫҡа кейәүгә китәһеңме, яҡынғамы, барыһына ла халыҡ ырымдарында яуап табылған. Әнисә апай Ҡорбанғәлиеваның йорто ҡунаҡ килер алдынан ғына түгел, һәр ваҡытта ла ғәйнәләрсә рәтләнгән була. Борон заманнарда безнең бабаларыбыз, әбиләребез инде өйләрен шулай бизәгәннәр, килеп кергән җирдә обязательно булырга тиеш шушы атның дағасы, чөнки ул бәхет китерә, саҡлый да, главный байлык бәхет китерә. Өйне юған ваҡытта, идәнне юған ваҡытта обязательно әрем суы белән юарга кирәк. Ул ваҡытта һәр ваҡыт чиста буласаҡ. Әнисә Ҡорбанғәлиева хаҡлы ялға сыҡҡансы Барҙа районы Тыуған яҡты өйрәнеү музейында мөдир булып эшләгән. Ваҡытында ул райондың бөтә ғәйнә ауылдары буйлап йөрөп экспонаттар йыйған, йөкмәткеле экспозициялар төҙөгән. Әле лә район башҡорттарының ижтимағи тормошонда әүҙем ҡатнаша. Пермдә уҙғарылған Ҡурай байрамында Тәтешле районында Ғәли Соҡоройҙың тыуыуына 190 йыл тулыу айҡанлы ойошторолған түңәрәк өҫтәлдә Ғәли Соҡоройҙың Барҙа ерендәге туғандары тигән темаға йөкмәткеле доклад менән сығыш яһаны. Ғәли Соҡорой Ғәйнә Соҡорой ауылында Хәзрәтман Ғәбди уҡыу мәҙрәсәсендә 13 йәшенән килеп 7 йыл уҡый. Мөхәммәт Соҡоройҙың ижады да шул Талым мәҙрәсәсендә уҡығанда башланып китә. Остазының вафатына 1843 йылда мәрсиә яза. Сәләмәт туҡланыу, сәләмәт йәшәү рәүешен тотҡан милләттәшебеҙ иртәле-кисле физик күнегеүҙәргә лә, әҙәби әҫәрҙәр уҡырға ла, дин тәғлимәте менән ҡыҙыҡһынырға ла ваҡыт таба.
Әгерже районына тоташкан кан тамырларын барлау максатында шәҗәрәһен тергедә башлаган. Рухи камиллашуга бернинди дә кәртәләр һәм сиктәр юк, ди тынгыһыз Әнисә ханым. Ырымбур калаһы өсөн урын тәүдә хәзерге Орск калаһы урынында билдәләнә. Әмма Ырымбур экспедицияһы агзалары был ерде шәрик илдәренә сыгу өсөн уңайһыз дип таба һәм буласак кала урыны күсерелә. Орск үсәргән башкортларының асаба ерҙәрендә нигеҙләнә. Башбүре, Наҙарғыл ауылдары хәҙерге ҡала сиктәрендә тороп ҡала. Әле лә унда иң көньяҡ башҡорттар көн итә. 1734 елда был ҡала урыны уңайһыҙ тиеп табылһа ла, хәҙерге ваҡытта ул Көньяҡ Урал тимер юлдары һәм оло автотрасса юлында ятҡан заманса ҡалаға үрелгән. Бынан Ҡаҙағстан яғына ла, шулай уҡ Рәсәйҙең Себер тарафтарына ла еңел генә сығып китеп була. 20-нче быуат башында ҡала ныҡ үҫешә. Эш хаҡы юғарыраҡ һәм социаль яҡлауҙар эҙләп башҡорт ауылдарынан күп милләттәштәребеҙ күсенә унда. Әлеге ваҡытта был ҡалала ҡасандыр тәү тапҡыр төпләнгән башҡорттарҙың 2-нсе һәм 3-нсе быуыны йәшәй. Хайбулла районынан Мәмбәт ауылынан күсеп килдек. Беҙ ошо шипзавод асылған ваҡытта беҙ күсеп килдек. Шул Хәлил, станция Хәлилдә өйләр төҙөнөк, тимер юл һалдык, Наварудныйҙа өйләр төҙөнөк, Орскиға йөрөп беҙ өйләр һалдык, садик төҙөнөк, шулай итеп, шунда тороп ҡалдыҡ инде. Ансамбльға килгәндә беҙ 11-нче йылда поселоктың 50 йылы булғанда беҙ үҙебеҙ ойошоп, башҡортлар тирмә ҡуйып, шул күрһәттек инде башҡорттың ғөрөф-ғәҙәтләре. Ҡасандыр үҫәргән башҡорттарының биләмәләре булған ҡалала бөгөн түңгәүерҙәр, ҡыпсаҡтар, бөрйәндәр көн итә. Улар ҡала башҡорттары ҡоролтайына берләшкән. Өлкәнең һәм райондың барлыҡ сараларында ла әүҙем ҡатнашалар. Күп милләтле Рәсәй ҡалаһында үҙҙәренең башҡортлоҡтарын раҫлап йәшәйҙәр. Тыуҙым Үргә Әптирәш ауылы, ул халыҡ-ара йөрөтөлә. Ул Әптирәш ауылы Ильяс Мусина тип йөрөтөлә. Ильяс Мусина, унда иң беренсе минең ҡартам Ильясов Сафиулла бабай күсеп сыҡты. Уның 2 туған ҡустыһы Мусин Нуритдин бабай. Вот шунан алынған ул Ильяс Мусина. Түбәнге Әптирәш Ялчыбаева тип яҙыла. Тоже унда Ялчыбай бабай күскән. Хәҙер ул ауыллар бөттө. Унда былтыр барып стелла ҡуйҙылар. 4 класслы Әптирәш тә 8 класслы Ялсыбай ауылы ла бөгөн юҡ. Халыҡтары Новотроицк, Орск, Ҡыуандыҡ ҡалаларына, Сара станцияларына күсенгән. Йәғни был ерҙәр борондан башҡорттарҙың аҫаба ерҙәре. Ул ерҙәрҙең күп өлөшө үҫәргән олоҫо старшинаһы Ҡыуат Кинйағыловтың биләмәләре. Ҡыуатовтарҙың төп йорто булып Йәнсура районының Иҙәш ауылы иҫәпләнә. 1807 йылғы һуғышта күрһәткән батырлыҡтары өсөн уға уның улы Буранғолға дворян дәрәжәһе бирелә. Дәрәжә менән ҙур ғына ерҙәр бирә батша. Ул ерҙәр Сабаҡлы, Гөбөрлө йылғалары буйҙарында була. Ҡыуандыҡ районының күп өлөшөн Новотроицк ҡалаһы, хәҙерге Гай районы сигенә тиклемге ерҙәрҙе үҙ эсенә ала ул. Ҡала күләмендә байрамдарда һәр ваҡытта ла ҡатнашабыҙ. Һәр ваҡытта ла ниндәйҙер бер яңы номерҙы сығарырға кәрәк, йәки һәр ваҡытта ла башҡорт халҡының эшен күрәткән күргәҙмәләр үткәрергә кәрәк була. Менә шуларҙы эшләйбеҙ инде. Ҡала ҡоролтайының иң әүҙем ағзалары аҙнаһына 2 тапҡыр ҡала мәҙәниәт йортонда йыйылалар. Репетициялар уҙғаралар, ҡаланың һәм өлкәнең мәҙәни сараларында ҡатнашалар. Ағинәйҙәр клубы ла башҡорт ҡатын-ҡыҙҙарының ҡул кәсептәрен тергеҙеү, ғаиләлә тәрбиә йүнәлешендә эшләй. Мәҫәлән, Люция Юмаҡаева тере йәтим баланы бер ниндәй опекунлыҡ аҡсалары талап итмәйенсә тәрбиәләп үҫтереп, оло тормош юлына аяҡҡа баҫтырған. Әле лә ул ял көндәрендә берәр кәрзин ваҡ бәлештәр бешереп, балалар йортона ашыға. Уларға йылы ойоҡ баштар бәйләп бүләк итә. Өлкәндәр дә, йәштәр дә йөрөй ҡоролтай ансамбленә. Мин эштән ҡайтам да ҡурҡып ҡайтһам, әсәй мине ҡып ҡуя. Шура әсәй өйҙә ҡурҡып ултыра ла, өҫтә берәү төшөп килә тип. Этажлый бит инде. Миңә ҡуй әле балам тип, ул үҙенә ҡуйҙыра. Шулай итеп мине өйрәтеп ҡалдырҙы инде. Шул 15 йыл буйы бына хәҙер ҡот ҡуям, Аллаға шөкөр. Ҡот ҡуям, грыжыл ишет итәм, арпал ишет итәм. Үҙем сәл ишет итәм, төрлө доғаларын уҡыйым. Грыжа ул бүсер буламы? Бүһер, эйе.
Менә балалар бөхөр белән туа бит, үсән дип туа шуны. Туган вакытта гырыж белән туа инде, үсән дип безгеләр әйтә бит инде гырыж. Бынан 5-6 ел элек Орск калаһында башкорт теле өйрәнү өчен якшәмбе мәктәбе эшләгән. Балалар ханы йетмәй, укытучы юк дигән сәбәп менән хәзер ул ябылган. Корылтайга башкорт теле дәресләрен тергедергә кирәк ине. Ак инейләр оештырдык. Бында улар алдала бар ине булган. И шуннан кигәс инде бергәләп эшләй башланык. Аднахына 2 мәртәбә йылабыз. Кеше юма көне киләбез. Инейләр без алданрак киләбез. Потом ансамбль менән калам инде мин. Монда без үзебезнең элекке гореф-гадәтте үзебез ишеткән буенча шуларны дәвам итәргә тырышабыз инде, яшьләргә өйрәтергә тырышабыз. Юмас әйтеп, юмас әйнәкесе юма яйлабыз. Ну, кемдең нинди кул эшләрен эшләй, шуларны күрәтәбез. Үзләренең асаба йөрдәрендә Орск калаһын төзегәндә күп улустардан башкортлар шәхси ялаулар менән катнашкан. Үсәргән кабиләһе авылдары ата-бабаларының зыяраттары ла ошо кала сиктәрендә торып калган. Димәк, улар үзләре төзегән калага лаеклы яшәргә хокуклы һәм бурыслы. Белемле еңер дигән халык. Башкортлар тапшыруы һеҙгә аҙна һайын тарихи мәғлүмәт һәм замана яңлыҡтарын еткерә. Тәҡдимдәрегеҙҙе, теләктәрегеҙҙе әле экранда күренгән tv-һыҙыҡ-рб.ру сайтына яҙырға йәки Өфөләге 251-73-92 телефонына шылтыратып еткерергә мөмкин. Һау булығыҙ. Киләһе осрашҡанға тиклем.